Nanga ndine maipo Sam. Mavuto amatoyota akale amene kumana nawo ndionena kuti zimbudzi zimakhala osazindikira umatha tutulukamo osazindikira kumapapa munthu kalowa ufuna osafuna kuti chimavitirika chokha kusengazo munthu inatolenga chinthu china nkuyikapo patoyete paja. Ubwino wake ndionena kuti chimbudzi ichi ndi chaukhondo ukalowa munthu utenga madzi kuthiramo. Komanso ubwino wake kwambiri ndione lolo mwana wa zaka ziwiri khoza kumpanga seni akhoza kukhala mini pajapa mosa kumene kale mwana uja amatha kungokhala pasi ngati apapa peza kuti akupipa mwina ntchentche wagulaso mapaliza ndiwo kwamina za simu koma apa mwana wa zaka ziwiri akhoza kukhala toyete mwijaku pa triki wazithandiza. Ubwino wake ndionena kuti zimbudzi zaukhondo komanso mulimbikitse kuti mulipemphere kuti kati mungatheke kuti atikireso ndidala thuno laliyese akhoza kukhala ifawo pali chimbudzi chane bawo olene ndavindika chimbudzi changa komanso lezeri ntchentche chifunso chokomene udzatera chimbudzi changa pali mmene mulakatitira mudzi wathundo tonse kuno tikhala ndi safe tikhala otetezedwa ku matenda aliwonse mangati olere mmene avuteka kachidwi. Ine afrogo William eno afrogo no kutsabangwa tu. Project imene itundi yabwino kwambiri wotengera kuti tsopano matengo amene ali mudzi mwanga muno apapa achepe tsopano. Chiyambi chimene ndingathe kufotokoza chionera kuti matoilet amene asanabwere kuno kolera anachuluka kwambiri chifukwa cha malingana ndi ntchentche mmene zimachitira zimatenga zinthu zoyipa potengera kuti matoilet athu analibe chitetezo china chilichonse. Kubwera kwa SATO pano lero ndasangalanako kwambiri chifukwa matenda achepa tsopano pakuti aliyense osangalatsidwa naso kubwera kwa SATO. Ineyo potengera zinthu zimenezi ndifuna ndipemphe kuti SATO pandipite pena paliponse mudzi mwanga muno kuti matenda amene wachepe kuti mudzi wanga wasangalala kwambiri ndipo tifuna kuti muwonjezere koma lililonse SATO pano apezekemo kuti matenda achepe. Yeah, my name is Forenz Kusinda, Projects Manager for Tetra Building Contractors. And yeah, well, this training has been very important to us since we have just been given this contract by the Lilongwe Water Board and the Lilongwe City Council. For us to start working on this, it was better for us to be trained by the suppliers of these SATO plants because this is a new technology here in Malawi. So it was very inevitable for these people who manufacture these to train us on how to install these SATO plants. Well, after being trained, we have seen that we'll be able to install these SATO plants according to what these trainers have trained us on how to install these SATO plants. Training imene ubwino wake ndi woti popeza nkoyamba Malawi bwino kupanga ntchito ngati imene ama SATO plants zatithandiza kwambiri kuti anyamata amene akhoza kuphunzira komanso kuti akazapeza nasa ntchito ngati imweyi sazavutika kupanga ntchito ma SATO plants. Ubwino wa ma SATO plants amene wawa ndi wokulu kwambiri chifukwa anthu ambiri anali woti amakhudzidwa kwambiri ndi matenda ngati kolera. Ndiye kubwera pana amene wawa chithandiza kwambiri kuti matenda achepa ngati akolera. My name is Rachel Kamara. I work with the Lilongwe City Council and I'm part of the technology that is working under the Water and Sanitation project. We are doing the installation of SATO plant. Our partnership with this SATO is that they are the workers who assisted us in having this SATO plant here, and these ones they have also assisted us in training our masons to someone to install the SATO plants in our Lilongwe City community. The Lilongwe Water and Sanitation project want to achieve good sanitation in the Lilongwe City and improve sanitation towards toilets. This will improve in terms of sanitation in our communities, and it will also bring new ideas on how to be able to have good toilets, because SATO plants are good that they prevent a lot of diseases that come with the sanitation programs. The impact of SATO plant is that it will bring hygiene in the community and reduce the risk of
repair waterborne diseases and even the cholera problem that recently Malawi had. My name is Cornelius Amon Kira, South Associate from Tanzania. This training has been so very important to us. As you know, this is a new technology being introduced to Malawi. So we came here to do the master training and some other stakeholders on how to install SATO. The partnership with the Lilongwe Water Board and the Lilongwe City Council came up with when the Lilongwe Water Board and the Lilongwe City Council bought 30,000 pieces of SATO pan, which they intend to fix in the Lilongwe, which this project is being funded by the World Bank. The only partners that we're working out with so far on this project is only the Lilongwe Water Board and the City Council, which project has been funded by the World Bank. The impact that we want to achieve with this training, we want to introduce this new technology to Malawians on how to install this SATO pan, and most important, to create awareness and demand on Malawi battery market so that we should at least achieve our goal on selling SATO in Malawi. Daniel Zaburandawa. Yeah, foreman. Ni saname. Izizi zenikoka modyo ngati ineyo munthu wa ntchito zamanja. Izizi zathandizira kuchita kuwonjezera maluso amene nali nawo. Moti training imene yakhawupindula kwambiri kwa ineyo kumasonga khale dziko la Malawi. Chifukwa amene taphunziriramo chikhulupiriro chathu kuliso tikaphunzitsa ochuluka kutaphuza kumagwira ntchito zinozi. Tisaname kumisiri mmene zinthu zikuyendera tsiku ndi tsiku zinthu zikusintha komanso anthu akubweretsa zachilendo. So izizi zikuthandizira amisiri kuti ziganizabe mwakuya amati beyond the box kuti tiziona kuti kodi kunjaku kuli zotani nange ifenso tikhoza kufikira pati. So izizi zatipatsa mudyo ndithu kuti kunjaku pamene azotha kuthamanga ni ntchito zamanjazi ifenso ngati kunoko tioneka kuti tsopano nafenso tikhala nawo magulu anthu ozindikirawo. Unena moona mtima uve umabwera chifukwa cha amene zinthu zikukhalira ndi choyambirira amakhala amene matoilet ali ndi nchenchiso zikatimwa zimathandizira kuti matenda apale ndi masato pano amenewa chifukwa choti tikayika nchenchi singatunze kubwalo komanso fungo lonyasa silingatule kubwalo zinthu zimene zimafikira mabwana okhaokha pano pazifikira ngakhale anthu amidzi.